خرج النبي صلى الله عليه وسلم على أصحابه وهم جلوس، قال: ما أجلسكم؟ قالوا: جلسنا نذكر ما من الله علينا به من الإسلام. قال: الله ما أجلسكم إلا ذلك؟ قالوا: الله ما أجلسنا إلا هذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أما والله إني لم أستحلفكم تهمة لكم، ولكن أتاني جبريل آنفا فأخبرني أن الله يذكركم في من عنده. فهذا شرف عظيم ومنال كريم أن يختارك الله عز وجل لمثل هذه المجالس، تعرف فيها الحلال والحرام وتتقرب فيها إلى الله عز وجل، وهذا من أيسر وأسهل الطرق إلى جنة الله ورضوانه. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. نعم. الحمد لله رب العالمين الذي من تعلق به كفاه وشفاه، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Saudaraku yang mulia, saudaraku, semoga Allah tabaraka wa ta'ala memberikan kepada antum semuanya kebaikan di sebuah hidangan ilmu pada kesempatan yang berbahagia ini, di mana kita saling mempelajari kalamullah azza wa jal dan sunnah Nabiyil Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sesungguhnya di antara taufik yang diberikan Allah tabaraka wa taala kepada hambanya adalah ketika hambanya diberikan oleh Allah tabaraka wa taala kesempatan untuk duduk di majlis-majlis seperti majlis kita sekarang ini. Nabi kita tercinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar kepada para sahabat-sahabatnya yang sedang duduk-duduk di masjid. Lalu Nabi berkata kepada mereka, ma ajlasakum? Apa yang telah membuat kalian duduk di sini? Qalu, mereka menjawab, kami duduk-duduk di sini berzikir, saling mengingat tentang nikmat-nikmat Allah tabaraka wa taala dan nikmat-nikmat Islam. Nabi SAW bertanya kepada mereka, Allah, ma ajlasakum illa hada? Demi Allah, apakah benar tidak ada yang membuat kalian duduk kecuali yang demikian itu? Kata para sahabat, demi Allah, kami tidak duduk kecuali untuk hal yang demikian itu. Nabi SAW mengatakan, sesungguhnya aku meminta kalian untuk bersumpah bukanlah karena aku menuduh dan menuding kalian, akan tetapi datang kepadaku malaikat Jibril dan menyatakan bahwa Allah tabaraka wa ta'ala telah membanggakan kalian kepada para malaikatnya. Hal-hal yang seperti ini merupakan sebuah kemuliaan yang sangat agung untuk seorang insan, di mana Allah tabaraka wa ta'ala memilihnya untuk menjadi orang-orang yang duduk di majlis-majlis ilmu, mencari ilmu, yang dengannya dia mengetahui hukum halal dan haram, yang dengannya dia tahu jalan untuk mendekatkan dirinya kepada Allah, yang dengannya dia mendapatkan jalan yang termudah menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala dan ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam hadis Rasulullah SAW mengatakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilma sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh sebuah jalan, di dalamnya dia mencari ilmu agama Allah tabaraka wa ta'ala, maka Allah tabaraka wa ta'ala akan mudahkan untuknya jalan ke surga. Ma'asyiral muslimin, hadithuna fi hadhihi al-laila an al-wiqayah من السحر والعين. والسحر عباد الله من أشنع الظلم وأقبحه وأكبره، وهو من السبع الموبقات المهلكات التي تهلك صاحبها في الدنيا والآخرة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا يا رسول الله وما هن؟ قال الشرك بالله والسحر إلى آخر الحديث. وحديثنا أيضا عن العين والحسد والوقاية منه واردة في الكتاب والسنة. فالله عز وجل يقول في سورة الفلق: ومن شر حاسد Manusia paling merugi di permukaan bumi adalah orang yang tidak bisa menikmati salat dan tidak bisa menikmati munajat kepada Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Sihir, wahai para hamba Allah, di antara seburuk-buruk dosa dan sejahat-jahat dosa. Dan dia adalah salah satu di antara 7 perkara yang sangat menghancurkan dan membinasakan, yang akan menghancurkan pelakunya di dunia dan di akhirat. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardahu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, "Ijtanibu sab'al mubiqat." Jauhi oleh kalian 7 perkara yang sangat membinasakan. Para sahabat bertanya, "Mahun?" Apa saja yang 7 itu ya Rasulullah? Rasulullah SAW menjawab, asyirku billah was sihir, syirik kepada Allah dan sihir, dan demikian sampai akhir daripada hadis. Dan demikian juga dengan al-ain, yaitu hasad. Bagaimana cara untuk menjaga diri daripada sihir dan hasad? Semua itu ada di dalam kitabullah azza wa jal, dan ada di dalam sunnah Nabi kita tercinta sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Quran surah Al-Falaq, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wa min syarri hasidin idza hasad, dan berlindung kepada Allah dari keburukan orang-orang yang hasad apabila dia hasad. Di dalam ayat yang lain Allah berfirman, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlih faqad atayna ala ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Apakah mereka akan hasad kepada manusia atas apa-apa yang Allah berikan kepada mereka daripada karunia-Nya? Sungguh kami telah berikan kepada keluarga Ibrahim kitab dan hikmah, dan kami telah memberikan kepada mereka kekuasaan yang sangat besar. Oleh karena itu, hendaklah setiap kita selalu berusaha untuk menjauhkan diri daripada, menjaga diri daripada hasad. Dan mudah-mudahan pada kesempatan yang berbahagia ini kita bisa berbicara sebahagian daripada hal-hal yang bisa kita lakukan yang bermanfaat untuk menjaga diri kita daripada hasad tersebut. Dan sesungguhnya di dalam hadis yang telah disebutkan tadi, di dalamnya ada dalil yang sangat jelas menunjukkan akan terjadinya hasad dan terjadinya ain. الأمر الأول معاشر الإخوة التعوذ بالله عز وجل والتحصن به سبحانه وتعالى واللجاءة إليه كما قال سبحانه قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد وهن السواحر ومن شر حاسد إذا حسد. والله تبارك وتعالى سميع لمن استعاذ به، عليم بما يستعاذ به، قادر على كل شيء، وحده سبحانه وتعالى المستعاذ، لا يستعاذ بأحد من الخلق إلا بالله عز وجل. واللجاءة لا تكون إلا إليه سبحانه وتعالى. وحقيقة الاستعاذة معاشر الإخوة هي التجاء إلى الله سبحانه واعتصام به وفرار إليه سبحانه، فهو من يقي وهو الحافظ
وهو المستعاذ به، كما أن الاستعاذة عبودية لا تصرف إلا لله تعالى. ولذا فإن كل ابتلاء يبتلى به الإنسان يستعيذ بالله عز وجل منه، والله تعالى يقول: ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ويقول جل وعلا: وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. والله جل وعلا لا يخيب عبدا ناجاه ولا يرد عبدا دعاه، فهو القائل في محكم التنزيل: أمن يجيب المضطر إذا دعاه. نعم. Yang pertama, cara membentengi diri daripada sihir dan ain adalah memohon perlindungan kepada Allah tabaraka wa taala, dan mohon benteng kepada Allah subhanahu wa taala dengan cara kembali kepada Allah subhanahu wa taala dan mohon perlindungan kepadanya. Allah berfirman di dalam Al-Quran: Qul a'udhu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idha waqab wa min syarri naffathati fil uqad. Katakanlah, aku berlindung kepada Rabbnya subuh, min syarri ma khalaq, dari kejahatan apa-apa yang dia ciptakan, wa min syarri ghasiqin idza waqab, dari kejahatan malam apabila telah gelap gulita, wa min syarri naffathati fil uqad, dari kejahatan wanita-wanita yang menghembus pada buhul-buhul, dan maksudnya di sini adalah wanita-wanita penyihir. Wa min syarri hasidin idza hasad, dan dari kejahatan orang yang hasad apabila dia telah hasad. Allah tabaraka wa taala Maha mendengar orang-orang yang mohon perlindungan kepadanya, dan Allah Maha mengerti sesuatu yang dengannya Allah bisa melindungi hambanya, dan Allah Maha bisa atas segala sesuatu untuk melindungi hambanya. Dia satu-satunya tempat untuk mohon perlindungan, dan tidak boleh memohon perlindungan kecuali kepada Allah subhanahu wa ta'ala satu-satunya. Tidak boleh kepada makhluk manapun, siapapun dia, kecuali hanya kepada Allah tabaraka wa ta'ala. Dan sesungguhnya perlindungan yang hakiki adalah kembalinya seorang manusia kepada Allah tabaraka wa ta'ala, dan mohon perlindungan dia kepada Allah tabaraka wa ta'ala, dan mohon agar Allah subhanahu wa ta'ala melindunginya dari apa-apa yang dia khawatirkan, karena Allah subhanahu wa ta'ala dialah satu-satunya yang mampu melindungi, dan dialah satu-satunya tempat yang boleh kita untuk minta perlindungan kepadanya. Pemohon perlindungan isti'adah, saudaraku, adalah ubudiyah, penghambaan diri, yang mana tidak boleh diberikan kepada makhluk, hanya diberikan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Setiap bala yang menimpa manusia, maka tidak boleh dia mohon perlindungan kecuali hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman: wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratim mustaqim. Barang siapa yang mohon perlindungan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, maka dia telah diberikan petunjuk kepada jalan yang lurus. Allah juga berfirman: wa qur rabbi inni a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Dan katakanlah, wahai Rabbku, aku mohon perlindungan kepadamu dari godaan-godaan dan gangguan-gangguan syaitan, dan aku mohon perlindungan kepadamu apabila mereka hadir. Maka Allah tabaraka wa ta'ala tidak akan mengecewakan hamba yang kembali kepadanya, dan akan memohon dan akan mengabulkan permintaan orang yang berlindung kepadanya. Amman yujibul mudtarra idza da'ahu wa yakshifus su. Siapa lagi yang bisa mengabulkan permintaan orang-orang yang terjepit dan dalam keadaan kepepet apabila dia mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala. ويحرص العبد في باب الاستعاذة على الإتيان بالتعوذات الواردة في السنة النبوية في أوقاتها المعلومة، ومن ذلك ذكر المساء، فإنه يقال فيه: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق 3. وكذا فإذا نزل منزلا فإنه يستعيذ بالله. وأما الصغير فإن والديه من يعوذانه، كما ورد ذلك عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من حديث ابن عباس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ
الحسن والحسين ويقول إن أباكما كان يعوذ بها إسماعيل وإسحاق أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Dan hendaklah seorang insan, seorang hamba selalu berusaha untuk menjadikan isti'adzahnya adalah dengan cara beristi'adzah, dengan isti'adzah yang datang daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang ada di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dilakukan pada waktu-waktu yang ada di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misalnya di waktu sore. Waktu sore adalah waktu untuk mohon perlindungan kepada Allah tabaraka wa taala. Maka Nabi mengajarkan kita untuk mengucapkan di waktu sore, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku mohon perlindungan kepada Allah dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan apa-apa yang Dia ciptakan. Ini disunnahkan untuk dibaca sebanyak 3 kali. Demikian juga kalimat ini dibaca apabila seseorang datang ke sebuah tempat dan menetap di sebuah tempat yang dia belum pernah menetap di tempat itu. Adapun anak kecil, maka orang tuanya lah, kedua orang tuanya lah yang membacakan isti'adzah, mohon perlindungan kepada Allah tabaraka wa taala, sebagaimana yang ada di dalam hadis yang datang dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan ta'awudz kepada Allah tabaraka wa taala, mohon perlindungan kepada Allah untuk Hasan dan Husain, dan mengatakan bahwasanya kalimat yang beliau ucapkan ini adalah kalimat yang dibacakan oleh ayahnya Ibrahim kepada Ismail dan Ishaq. Kalimatnya adalah a'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lamah. Aku memohon perlindungan kepada Allah dengan kalimat-kalimatnya yang sempurna daripada seluruh syaitan dan hewan-hewan yang akan menyakiti, dan dari seluruh ain yang benar-benar tercela. Al-amru tsani taqwa Allah azza wa jalla wal qiyam bi taqwa Allah azza wa jalla haqiqatan, wa dhalika bihifdhi awamirihi wa nawahihi subhanahu wa ta'ala. Walidha جاء في بيان التقوى قول طلق بن حبيب رحمه الله تعالى، قال أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله. فيقوم العبد بحقيقة التقوى بحفظ الأوامر والنواهي والبعد عما يسخط الله جل وعلا، ويجاهد نفسه على القيام بتحقيق التقوى. فالله جل وعلا يقول والعاقبة للمتقين. ولذا فإن أهل التقوى هم أهل المفازة وهم أهل الفلاح، ويظفرون بالفوز والمخرج من شرور السحرة والشياطين وغيرهم، لأن الله جل وعلا يقول ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال سبحانه وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. والآيات في هذا المعنى كثيرة. فيقوم العبد بالتقوى لله سبحانه ويخافه سبحانه في السر والعلن والغيب والشهادة. نعم. Yang kedua adalah dengan takwa kepada Allah Azza wa Jalla. Seorang hamba hendaklah berusaha untuk mewujudkan takwanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takwa yang hakiki adalah seorang hamba berusaha untuk selalu menjaga perintah-perintah Allah dan menjaga larangan-larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, di dalam sebuah keterangan tentang takwa ada perkataan seorang ulama, Talq bin Habib rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan takwa
Yang sebenarnya takwa adalah an ta'mala bi ta'atillah ala nurin minallah tarju thawaballah wa an tatruka ma'siyatallah ala nurin minallah takhafu iqaballah. Engkau beramal dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala di atas cahaya ilmu dari Allah Subhanahu wa taala, dan engkau berharap pahala dan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan engkau tinggalkan maksiat kepada Allah di atas ilmu dan cahaya daripada Allah tabaraka wa taala, dan engkau takut akan iqab, azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka seorang hamba hendaklah dia berusaha untuk menjalankan hakikat takwa dalam kehidupannya. Dia harus selalu menjaga larangan-larangan Allah, perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, dan harus selalu menjauhkan dirinya dari apa-apa yang bisa menyebabkannya dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan harus selalu bermujahadah, berusaha keras untuk tetap mewujudkan takwa di dalam kehidupannya. Allah berfirman, wal aqibatu lil muttaqin, dan akibat yang terbaik, hasil yang terbaik adalah untuk orang-orang yang bertakwa. Maka orang-orang yang bertakwa, mereka lah orang-orang yang akan beruntung, mereka lah orang-orang yang akan mencapai keberuntungan dan keberhasilan di permukaan bumi dan di akhirat, dan mereka juga orang-orang yang beruntung dengan cara selamat daripada kejahatan dan kejelekan para penyihir dan syaitan-syaitan. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang orang yang bertakwa, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan wujudkan untuknya solusi, dan Allah tabaraka wa taala akan memberikan rezeki kepadanya dari arah yang tidak dia sangka-sangka. Allah juga berfirman, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a. Kalau kalian mau bersabar dan mau bertakwa kepada Allah tabaraka wa taala, maka tidak akan memberikan mudarat kepada kalian tipu daya mereka sedikit pun. Dan ayat-ayat dalam masalah ini sangatlah banyak. Seorang hamba hendaklah dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan mewujudkan takwa dalam hidupnya, dan hendaklah dia takut kepada Allah baik dalam keadaan sendiri atau dalam keadaan di depan orang. Al-amru tsalits, ma'asyiral fudala, an yasbira ala adha aduwwih, sawa'an kana hadha al-adu al-hasid aw al-'a'in aw al-sahir aw ghayr dhalik, wa la yushghil al-'abd نفسه بهذا الأذى مطلقا، وإنما يمضي الإنسان في حياته وفي عمله وفي طاعته وفي عبادته ويصبر على أذى عدوه دون إشغال لنفسه ودون شكوى لأحد إلا لله سبحانه وتعالى. وما انتصر الإنسان على عدوه بمثل الصبر عليه، كما نص على ذلك ابن القيم رحمه الله تعالى. وكما تقدم معنا قوله سبحانه وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. نعم. Yang ketiga, saudaraku yang mulia, hendaklah seorang manusia bersabar atas aniaya daripada musuhnya di dalam kehidupan, di mana musuhnya yang beraneka ragam, boleh jadi orang yang hasad, boleh jadi orang yang menyihirnya atau yang lainnya. Hendaklah dia tidak menyibukkan dirinya dengan aniaya yang ada itu dalam kehidupannya, dan hendaklah dia berusaha terus untuk beramal, beribadah dalam kehidupannya kepada Allah tabaraka wa taala, tanpa menyibukkan diri dengan mengeluh dan mengeluh. Hendaknya tidak ada keluhan kepada selain Allah, tidak ada keluhan kepada selain Allah, keluhan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidaklah seorang hamba mendapatkan kemenangan daripada musuhnya lebih daripada sabar terhadap aniaya musuh itu, sebagaimana yang pernah disampaikan oleh Imam Ibnul Qayyim dalam salah satu kitabnya. Dan telah berlalu sebuah ayat yang kita baca tadi di atas. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a. Kalau seandainya mereka bersabar dan bertakwa, maka niscaya tidak akan memberikan mudarat kepada mereka tipu daya musuh mereka sedikit pun. Al-amr ar-rabi' ma'ashira al-ikhwah huwa at-tawakkul 'ala Allah subhanahu wa ta'ala. Wat-tawakkul huwa i'timadu al-qalb wa thiqatuhu billahi subhanahu wa ta'ala ma'a badli al-asbab al-mashru'ah المأذون بها في كتاب الله عز وجل
وسنة نبيه الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. فمن يتوكل على الله فهو حسبه، والتوكل من أقوى الأسباب وأعظمها التي يدفع بها ما لا يطاق من أذى الخلق وظلمهم وعدوانهم. والله جل وعلا يقول: أليس الله بكاف عبده؟ ويقول سبحانه: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. فمن كان الله كافيه فلا مطمع فيه لعدو. ولو توكل العبد على الله جل وعلا حق توكله وكادته السماوات والأرض ومن فيهن لجعل الله له مخرجا من ذلك وكفاه ونصره. وفي هذا المعنى دلائل كثيرة من الكتاب والسنة، ومنها ما ورد عن ابن عباس رضي الله عنه قول النبي صلى الله عليه وسلم: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. فإذا كان العبد متوكلا على الله معتمدا عليه جاعلا هذه الثقة بالله سبحانه وتعالى، كفاه الله ما أهمه وكفاه شر عدوه وأنجاه مما ابتلي به. Yang keempat, saudaraku yang dimuliakan Allah tabaraka wa taala, adalah bertawakal kepada Allah subhanahu wa taala. Dan tawakal itu adalah hati yang selalu percaya kepada Allah subhanahu wa taala dan selalu bertelekan kepada Allah, bersandar kepada Allah subhanahu wa taala, sambil melakukan hal-hal yang boleh dikerjakan sebagai sebab yang disyariatkan Allah subhanahu wa taala, yang ada di dalam Al-Quran, Kitabullah Azza wa Jal, dan ada di dalam sunnah Nabi Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah tabaraka wa ta'ala, maka Allah akan mencukupkan untuknya keinginannya. Dan tawakal adalah salah satu di antara sebab yang sangat kuat yang dengannya seorang hamba bisa menjaga dirinya dan menolak bahaya dan aniaya dari musuh-musuhnya dan daripada syaitan. Allah tabaraka wa ta'ala berfirman: Alaihissallahu bikafin abdah? Bukankah Allah mampu sendiri untuk menjaga hambanya? Allah juga berfirman: wa man yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah akan cukupkan untuknya. Dan barang siapa yang benar-benar bertawakal kepada Allah tabaraka wa taala, maka tidak ada kesempatan bagi musuhnya manapun untuk bisa menyakitinya, karena dia bertawakal kepada Allah tabaraka wa taala yang maha perkasa. Walaupun langit dan bumi dan semua yang ada di isinya, yang ada di dalamnya, berusaha untuk mendatangkan kepada mereka mudarat, maka orang bertawakal kepada Allah, Allah akan berikan kepadanya solusi dari perkara yang mendatanginya. Dan ini ada di dalam ayat-ayat Allah yang sangat banyak, ada di dalam hadis-hadis Nabi yang sangat banyak. Di antaranya adalah perkataan Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Nabi SAW mengatakan: wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai' lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu lak. Ketahuilah bahwasanya umat ini apabila mereka sepakat semuanya untuk memberikan manfaat, sesuatu manfaat kepadamu, maka mereka tidak akan bisa memberikan manfaat itu kecuali apabila telah dituliskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi syai' lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu alaik. Apabila mereka sepakat kompak untuk memberikan mudarat kepadamu sesuatu, maka mereka tidak akan bisa memberikan mudarat itu kecuali sesuatu yang telah dituliskan Allah subhanahu wa ta'ala. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Sesungguhnya pena telah diangkat dan catatan-catatan takdir telah kering. Apabila seorang hamba bertawakal kepada Allah tabaraka wa ta'ala dan sebenar-benar bertawakal dan menjadikan kepercayaannya itu kepada Allah tabaraka wa ta'ala, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan solusi kepadanya atas perkara-perkara yang dia khawatirkan dan dia takutkan, dan Allah akan menjaganya dari kejahatan musuh-musuhnya, dan Allah akan menyelamatkannya
dari mara bahaya yang dia takutkan. الأمر الخامس هو فراغ القلب من الانشغال بما ابتلي به، وأن يخلي قلبه وفكره مما ابتلي به. وكثير من الناس يزداد تعبه وعلته ويتضاعف أمره بسبب أنه دائم التفكير فيما ابتلي به، ويزيد بعضهم عند هذا الأمر من التوهم الذي يبتلى به بعض الناس. وخير ما يغلق به هذا الباب وفراغ القلب من ذلك، وعدم الالتفات إليه وعدم الانشغال به. أرأيت لو خرجت من دارك وقابلت في طريقك قوما من السفهاء ورمى أحدهم بكلمة، فإنك إن وقفت ورددت تضاعف الأمر وزاد، وبدل أن يؤذيك شيء يسير يزيد هذا الأمر. بينما لو أعرضت ومضيت في طريقك كما قال الله جل وعلا وأعرض عن الجاهلين لكفيت من هذا الأمر وذهب عن قلبك وفكرك. وهكذا الانشغال بما ابتلي به، فلا يلتفت له مطلقا، وإنما يمضي في طريقه وفي عمله. نعم. Yang kelima adalah hendaknya hati tidak disibukkan untuk memikirkan hal-hal yang dia mendapatkan musibah dengannya. Hati hendaknya dikosongkan, demikian juga pikiran hendaknya dikosongkan dari musibah yang sedang menimpa, memikirkan musibah yang sedang menimpa. Karena memikirkan musibah yang sedang menimpa akan membuat seorang hamba bertambah lemah, dan membuat seorang hamba akan semakin susah dan semakin menderita. Dan sebabnya adalah pikirannya yang selalu saja terkait kepada perkara yang sedang menimpanya. Dan sebahagian manusia malah bertambah penyakitnya itu dengan cara memikirkan hal yang aneh-aneh, memikirkan hal-hal yang aneh-aneh yang tidak mungkin. Maka hendaknya hati seorang insan dikosongkan dari perkara tersebut, dan jangan dia sibukkan dirinya dengan hal tersebut. Sebagaimana seandainya engkau keluar dari rumah, suatu saat engkau keluar dari rumah dan engkau melewati sekelompok kaum orang-orang yang sufaha, orang-orang yang bodoh, yang tidak peduli kepada kaum muslimin. Kemudian salah seorang di antara orang-orang yang bodoh tersebut menyampaikan kata-kata yang buruk terhadap dirinya. Seandainya engkau berhenti dan engkau membantah dan menjawab perkataan tersebut, maka akan tambah lebih parah keadaan yang akan terjadi. Dan boleh jadi akan banyak di antara mereka yang kemudian mengeluarkan kata-kata yang tidak baik. Berbeda kalau seandainya engkau biarkan saja dan engkau berlalu, maka tidak akan memberikan penyakit apapun kepadamu, mudarat apapun kepadamu perkataan orang tadi. Demikian juga Allah telah memerintahkan kita untuk berpaling daripada orang-orang yang jahil. Wa a'rid 'anil jahilin, berpaling daripada orang-orang yang jahil. Maka cukup itu bagi kita sebagai hal yang dengannya kita menghindarkan diri daripada keburukan mereka. Demikian juga perkara apabila seorang hamba menyibukkan dirinya dengan hal-hal yang menimpanya, maka itu akan membuat dia semakin bertambah penyakitnya, semakin bertambah lemahnya. Maka jangan terlalu memperhatikan musibah yang sedang datang menimpa, akan tetapi berjalanlah dan lanjutkan perjalanan kehidupan. الأمر السادس الإقبال على الله عز وجل والإخلاص له سبحانه وتعالى، وجعل محبته وترضيه والإنابة إليه سبحانه محل تلك الخواطر في القلب، حتى يعمر قلبه بالإقبال على الله عز وجل. ولا يزال هذا الأمر من إقباله على الله عز وجل حتى تذهب بالكلية هذه الوساوس وهذه الشرور من نفسه. لأن الله جل وعلا يقول
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. قال تعالى: قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. فالمخلص ليس له طريق، لأن الله عز وجل كافيه وناصره، وهو في حرز مكين وحصن منيع. نعم. Yang keenam adalah kembali kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala dan mengarahkan hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengikhlaskan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala segala sesuatunya. Hendaklah seorang hamba menjadikan hatinya hati yang selalu mengarah kepada Allah dan tidak mengosongkan hatinya daripada perkara, selalu mengarahkannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang hamba apabila hatinya selalu diarahkan dan diarahkan kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, maka akan sirna darinya seluruh was-was yang ada pada dirinya, sirna darinya seluruh perkara-perkara yang akan memberikan was-was di dalam dirinya. Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman, inna ibadi laisa laka alaihim sultan, sesungguhnya hamba-hambaku maka engkau tidak memiliki kekuatan apapun terhadap mereka. Iblis berkata di dalam ayat yang lain kepada Allah, qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin, sesungguhnya dengan kemuliaanmu wahai Rabbku, la ughwiyannahum ajma'in, aku akan menyesatkan mereka semuanya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hambamu yang ikhlas kepadamu dalam beribadah kepadamu. Maka orang yang benar-benar ikhlas kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, maka syaitan tidak akan sanggup berhadapan dengannya. الأمر الأخير معاشر المسلمين هو تجريد التوبة إلى الله سبحانه وتعالى والعودة إليه جل وعلا. فما أصيب العبد إلا ببلاء أو ذنب، فالله جل وعلا يقول: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. فيتوب إلى الله سبحانه ويقبل إليه، ولعل ما ابتلي به يزيد من رفعة درجاته وإقباله على الله سبحانه وتعالى. كما يحرص العبد على الصدقة والإحسان ما أمكنه، فذاك مما يطفئ غضب الرب سبحانه وتعالى. وإنا لنسأل الله جل وعلا أن يعصمنا وإياكم أجمعين من شر السحر والحسد وشر العين ومن شر كل ذي شر، وأن يقينا أجمعين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Dan perkara yang terakhir adalah benar-benar bertaubat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala dan benar-benar kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tidaklah musibah menimpa seorang hamba melainkan disebabkan karena kesalahan dan dosa yang dia lakukan. Maka hendaklah ketika musibah datang dia segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha, hai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebenar-benar taubat. Allah berfirman, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Dan apapun yang menimpa kalian daripada musibah, semua itu karena hasil buah daripada kelakuan dan perbuatan kalian, dan Allah memaafkan sesuatu yang lebih banyak. Maka hendaklah seorang hamba senantiasa bertaubat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala dan selalu berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang menimpanya daripada musibah menjadikan ini perkara yang mengangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan demikian juga hendaknya seorang hamba walaupun terkena musibah, dia tetap memperbanyak kebaikan dengan cara bersedekah dan berbuat baik kepada orang lain, karena hal yang demikian itu adalah perkara yang sangat mudah sekali untuk memadamkan murka Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada seorang hamba. Dan sungguh kami berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Rabbul Izzati wal Jalalah agar kita semua dihindarkan oleh Allah dari kejahatan para tukang sihir dan kejahatan orang-orang yang hasad dan kejahatan dari siapapun yang ingin melakukan kejahatan kepada kita. Wa sallallahu wasallam wa baraka wa an'ama ala abdihi wa rasulihi Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.